Uy, kunin mo siya. Dito lang kami sa may Nasa loob ng resort. Aris kasi. Ano? Wala na. Ay, nasa resort lahat ng suspect. Anong, eto camera na 'to, saan siya? Kausapin mo na lang si ano, si Josh. Si Josh yung magla-live. Si Josh yung nandito. Check! Check, check. Ivan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, bakit? Sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Sasamba kanami, pinipintu kanami, aral mu ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nazareno, Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. kanami, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Aral mo ang aming buhay. Jesus Nazareno, milulwalhati ka nami. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka nami. Nuestro Padre Jesus Nazareno, milulwalhati ka nami. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka nami, pinipintuho ka nami, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Kapamilatan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. kanami, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Aral mo ang aming buhay Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Katutuan a milabas na, dapot angga na ngening kasalukuyan, metung yang grasya ning kaligtasan a miyabie kekatamu. Papanatilian tamu pu ing katahimikan at disiplina kilub ning pisamban. Misan pa pu, palakpakan taya ing Nuestro Padre Jesus Nazareno. Lukluk tamu pu at magsadya para king banal a misa. Kaba pung magsadya tamu king Santa Misa, Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Katamung kapagmasusyan ding kapatad tamung pasalamat, Bioli Bautista and family, Edwin and Baby Arce and family, Ermi and Aga Silvestre and family, Benig and Belen Macalino, Arnel, LV and RV Manalili, Ador Dunsil and family, Eloisa and Edwin Dunsil, Romana Pasion, 4J Kids and family, Renato and Remedios Caligia and family, Lopez family, Mr. Dennis Sarmiento, Mercy Cabrera and family, Aga Macalino and family, at king kapagnasan na pung Marilu Palaroan, at king kapatad tamu pung mag-birthday, Prince Eunice Sarmiento, at king malagwang kapaldanan da pu di Felino Gonzales, Susan Mesa, Teresa Hipolito, at kareng madlang kaladua da di Ignacio, Ana, Militon, Juliana, Nicolas, Aurelio, Demetrio, Ernesto Sr., Juanita, Anita, Florita, Jose, Conchita, Orlando, Florencia, Soledad, Doroteo, Vicente, Emilia, Roberto, Ernesto, Porfirio, at Matilde. Talakad ta pu at kanta tayang dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi din pu, Among. Mitipun ta pu ngeni anting metung a pamilya, anting metung a komunidad, bang abe-abe ta pung pasalamat karing egana-ganang kalam at grasyang pigkalub na kekatamu ning Ginu. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing palpikasala tamu at panigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Ikatamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu ka. Kristo, pakalulu ka. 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 Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, birian mung ing Anak mung bugtung, mete yang makapaku king krus para king kaligtasan ning meto ketawan. Pagkalub mu sana kekaming makakilala keti king yatu ing misteryo ning kamatayan na, ing mangaintulid kaming magkamit karing banua, king ablas ning kaligtasan a pekiabutan na para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitico. Ing Ginu nganang kang Moises, Deti ila ding kapiestan ning Ginu a pagmasusyan yu king makatakda nang panaun, kambe ning sagradung kapulungan, ing pamaglabas ning Ginu a mananabu king ka-14 nang aldo ning mumunang bulan. King pamitakup ning silim, ing ka-15 ning bulan a iti, ya ing piesta ra ding tinape alang lebadura para king Ginu. Kilub ding pitung aldo, tinape alang lebadura ing kekong kanan. King mumuna nang aldo, ring aldo reti mikabanal kong kapulungan, at e ko darapat nanumang obra. King balang metung kareting pitung aldo, midaun kong ayin king Ginu, kaybat king kapitung aldo, pasibayu kong mikabanal a kapulungan, at e darapat nanumang obra. Ing Ginu ngana kang Moises, Magsalita ka karing Israelita, at sabian mu karela, Potang milub na ku king labuad a babie ku kekayu, at palutan ing kekong pupul. Magdala kong kayaptas king mumuna nang bunga ning kekong pupul king pari a mayasiwas king kayaptas arapan ning Ginu, ban iti malyari yang maging kalugud-lugud para kekayu. Manibat king aldo kaybat ning Sabat, king aldo a nung nu medala ing kayaptas a miyasiwas, milang kang pitung kabilugan a Domingo, at kanita king aldo kaybat ning kapitung Domingo, ing ka-50 aldo, yampang yu ing bayung kakanan a yain king Ginu. Ing kapulu niting kapitung bulan, ya ing aldo ning kapaglarinan. A nung nu ko maus metung a banal a kapulungan, at mag-ayunu kayu at mampang metung a yain king Ginu. Ing ka-15 aldo niting kapitung bulan, ya ing kapiestan ding kubul para king Ginu, a misundu kilub ding pitung aldo. King mumunang aldo, mikabanal a kapulungan, at e ko darapat nanumang obra. Kilub ding pitung aldo, mampang kong ain king Ginu, at king kawalung aldo, pasibayu kong mikabanal a kapulungan, at mampang ain king Ginu. Kaniting taimtim a panyara, e ko darapat nanumang obra. Deti uli nita, ila ring kapiestan ning Ginu, a nung nu mu ku ipasiag metung a banal a kapulungan, at midaun anting ain king Ginu. Ain a durulukan at ain a pamangan. Sakripisyu at pamag-ayunu, antimo ing makatuldu para king balang aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatamung sikanan. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Ing pamagkanta, pagmulan yu na, at tigtigan yu na la karing pandareta, kambe ning malambing dang sunis, ding alpa at lira. Tiupan yu la ring trumpeta neng piesta, potang bayu yu ing bulan, at potang kabilugan ya. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Uling iti batas na ning Israel, kautusan yung ibat king Dios nang Jacob. Binye neng anting suntuntunan karing anak nang Israel, inyang segupan ne ing Egipto. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. E ka mikakayaliwang dios subalit kanaku. E me sasamban ing dios-diosan da ring dayuhan a tau. Aku ing Ginu a kekang Dios, a midala keti keka ibat Egipto. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migbalik ya king sarili nang balen, tinuru ya king karelang sinagoga. Mengapamulala la ring mekaramdam keya. Nukarin na ibat ing anti kanyan a makabiasnan ngarang kinutang? Makananu yang makarapat kareting mala? E wari anak ne mu ning metung a luagi? I ima na aliwa wari i Maria, ding kapatad na ila pin di Santiago, Jose, Simon at Judas? Ding kapatad nang babai, kayabe-yabe ta la naman keti, e makanyan? Nukarin na ngan kinua iti? Uli nita sikwil de ngan. Nganang Jesus karela, mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal, subali mu king keyang sariling balen at king sarili nang pamilya. E ya dinapat dakal a mala karin, uling e la maniwala keya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekayu ngan. Atin ta pung kasabian king English, "There's no place like home." Ala pu kanung kasing para ing tula mung panamdaman potang atyu ka king sarili mung pibale-bale. Maglapo ing saya, milalako ka pagal, potang atyu ka king sarili mung pibale-bale. Kasi pin naman potang atyu ka king sarili mung pibale-bale, ala kang intindian. Gawan mu ing buri mung gawan. E ka manintindi. Makakilus ka nung nanu ing buri mung gawan. Kaya pin, there's no place like home. Kaya naman, maburi tamu pung mumuli karing kekatamu pung pibale-bale o kaya king sarili tamu pung balen. E wari pu, anyang elementary tamu, potang magaral tamu, parati meng lalawan ing relo mu, panenayan meng magbel. Kasi buri mu, muli na ka. Kaya pin potang ausan na ka ning teacher, e ka makasagut kasi ing lalawan mu ing orasan, lalawan mu ing isip mu, atyu na king kekang pibale-bale, bisa na kang muli. O makanyan mu naman pu ding magobra. O batu-batu pu sa langit ang tamaan, mabukulan sana. O, alas 4 pa mu ning gatpanapun, makaredi no ngan, makasadya na ngan. Bang kanita potang alas 5 na, agad-agad, makalako na la, makauli na la, kasi bisa na lang muli. Makanyan mu naman ding OFW. E wari pu patse mumuli ding OFW, asno pung ka-excited muli kaybat na pu ning pilang banwa dang pamagobra king aliwang bansa, potang muli la, sigurado pu, excited la, masayang-masaya la. There's no place like home. King ebanghelyo tamu pu ngeni, minuli ya pu i Jesus king sarili na pung balen. Ngana pu ning ebanghelyo, i Jesus migbalik ya king sarili nang balen. Kaybat na pung tinuru kareng miyayaliwang balen, ngeni migbalik king sarili na pung pibale-bale. Dapot ing milyari, e pu meging masaya ing pamanuli nang Jesus. Bakit? Kasi imbis na pupurian de ring kayang kabalen, ding kayang kamag-anak, imbis na pasalamatan de imbis na parangalan de pu ring kayang kabalen, uling marakal ya pu agawang kayapan king miyayaliwang lugar. Nanu pu ing tinggap nang Jesus karing sarili na pung kabalen? Pamanlait ing tinggap nang Jesus. E wari anak ne mu ning metung a luagi yan, nukarin na ngan kukunan ing kayang kabiasnan? Uli nita, ngana pu ning ebanghelyo, sikwil de ngan. E ya pu meging masaya ing pamanuli nang Jesus, uling deng mismung kamag-anak na, mismung kabalen na, e de pu tinggap. O ita pu ing mumuna tamung kailangan pigunaman. Pota, itamu ing maging sangkan nung bakit marakal pu kekatamu ating tau na e na pu bisang mibalik king sarili da pung balen o kaya king sarili da pung mismung pibale-bale. Bakit ating taung e la pu bisang mumuli king karelang pibale-bale? Pota, ika ing sangkan nung bakit ating taung e bisang muli king sarili dang pibale-bale. Halimbawa pu, bakit deng anak yu, mas buri da pang mumunta karin pung kakaluguran da, mas buri da pang makitudtud king karela pung kakaluguran? Madalas la pa king bale da ring kakaluguran da kesa king pibale-bale yu. Bakit? Pota kasi, potang atyu ne king bale, puru sermon, puru panagkas. Aldo-aldo akakit na kong mipapating miasawa ring kekayung pengari. O makananu ya pung muli ing kekayung anak? Makananu ya pung maging masaya ing kayang pamanuli nung makanyan ing kayang darasnan king kekayung pibale-bale? Pota, bakit ing asawa mu e ne bisang muli o kaya e ya masaya king kayang pamanuli king bale yu? Pota kaybat nang megobrang patingapun, dasnan na ing bale, asneng kakalat. E man meglinis, retang platu, retang pinggan, atyu la pa, e la pa mewas. Kaybat deng anak yu, asno pang karusing. O ninu pu ing maging masaya king pamanuli nung makanita ing kekang dasnan? Anya pin anyawara na pu ning Apung Ginu, sana king mismung pibale-bale tamu, karin pu magumpisa ing tula at ing saya. Pakatandanan tamu pu, king mismung pamilya tamu, king mismung pibale-bale tamu, karin ya magumpisa ing panugali na ning metung a anak. King pamilya tamu, king bale tamu, karin ya pu mayuyubug ing metung a anak. Anya pin nung alimbawa pu, ikayu pung pengari, e ko biasang simba, abak pang maranun, mipamanagkas na kayu, mipamarongga na kong platu. O, e ko pu magtaka nung datang ing aldo ing anak yu, basuguleru ya. Ala ya namang takut king Apung Ginu, e ya naman biasang simba, kasi ita ing disnan na king kekayung pamilya. Mumuna, sana ikatamu ing maging dalan ning tula at saya king kekatamu pung pamilya. Bang kanita, matula lang mumuli at masaya lang mumuli ring kayabe tamu pu king bale. Kakadwa, panagkat na mu naman ning Apung Ginu na sana potang muli ka king sarili mung balen o king sarili mu pung pamilya, pibale-bale, magdala kang tula at saya. Bayung tau sana, bayung pag-asa ing dala mu king kekang pamilya. I Jesus, minuli ya pu king kaya pung sariling balen. Magdala ya pung grasya, magdala ya pung bayung pag-asa king kaya pung kabalen. O ita mu naman pu sana ing kailangan tamu pung gawan. Pag-asa sana, kaligayan ing dala tamu king sarili tang bale, king sarili tamu pung balen. Ngeni kunan ye pu ing sarili yu, king palage yu pu. Potang mumuli ko king pibale-bale yu, king sarili yu pung balen, king sarili yu pung parokya, nanu pu kaya ing dadala yu? Pota, imbis na tula, lungkut ing dadala mu king kekang pamilya. O kareng pung pengaring lalaki, kareng asawang lalaki. Pota imbis na kabiayan ing dadala mu, ing yuli mu king pamilya mu, nanung dela mu? Dela me ing kirida mu, dela me ing kekang kabit, ing number two mu. O, imbis na megdala kang kabiayan, megdala kang pamisagsagan king kekang mismung pamilya. O kareng babai, potang mumuli ka kaybat mung sinimba, kaybat mung menatad anak, o nanu pung dadala mu? Pota imbis na tula, tsismis ing kekang dadala. O, kapanyiran king kapara mung tau ing kekang dadala. O kareng anak, e wari ding anak, ila pu ring magdalang tula at saya king pamilya. Potang atin deng anak, potang atyu la pu king bale. Aku pu, potang mumuli ku pu king bale mi, potang atyu la pu reng pangunakan ku, asna ku pu talagang kasaya. Magdala lang tula at saya reng anak. Ikayung anak, tutu kayang magdala kayung saya king kekayung pamilya. O pota balang mumuli kayu ating problemang kayabe. Ma, payaus na ka ning teacher. Ma, o, payaus na ka ning barangay. Me-barangay ku, kasi mekipate ku. O. So sana, kalupa na pung Jesus, tula at pag-asa ing dala tamu. Makanyan pu ing dadala na ngeni ning Nazareno king parokya tamu. Minuli ya pu, minta ya pu kekatamu ing Nazareno. Bayung pag-asa, bayung tula ing dadala na. At sana, ing tula at pag-asang dadala na ning Nazareno kekatamu, idala yu mu naman king kanya-kanya yu pung pibale-bale at king kekayu pung pamilya. Bang kanita, pare-parehu tamu pung midinan bie alang angga. Amen. Talakad ko pu. Kapatad, manalangin tamu king Ginu bang saupan na katang makiramdam karing keyang amanu, kenu mang biryan nang matad kareti kekatamu. Ibuklat no sana ring pusu tamu't kaisipan, ban keta lubus talang akua nang aintindian ding mensaheng nasa nang ipayabut kekatamu. King balang kayadwanan nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu kaming makiramdam at tupad karing kekang amanu. Ginu, saupan mu kaming makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, gawan da sanang masaya, mitmung kabaldugan ing Santa Misa, ban ding tau magyam lang makiramdam king liturhiya ning amanu, at makirake king liturhiya ning Eukaristia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing lektor at commentator, a mirinan da ke king pamipasiag karing amanu ning Ginu, kapamilatan ning karelang siwala at masanting a pamamasa, apayabut da sana karing madla ring karelang makiramdam, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing mititipun ban makiramdam king amanu ning Ginu, makasadya sanang makiramdam, ban keta, deting amanu, akua rang manyulug king kabubusalan ding karelang kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para kekata ngan, sumaup ta sanang palaganap karing amanu ning Ginu, kapamilatan ning kagalangan king Dios at king tapat a pamagmalasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming makiramdam at tupad karing kekang amanu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding sabla, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu a bie, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela, ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, akilala ra ka sana king balang taung magmalasakit mayatad king kekang amanu at alimbawa. Matampa mi mu naman sanang pakiramdaman at paintulutan mung lungub la karing pusu mi't kaladua ring mensaheng daralan da. King kapamilatan na naman ning lagyu mu, ikang mabie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King kakung Dios, kaku yayapa, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapuyan, king pigkalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya pa mu ring penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yayapa, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. At king mabibigla ku, agad kung sasabian, ala kang ayasahan, nune mu ing Dios a milalang. King kakung Dios, kaku yayapa, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Nanung kaku madaun king depat nang kayapan, ing bie kaku yang iyang pangataus na pakibatan. King kakung Dios, kaku yayapa, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang saplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, Ibpa mi, iting ain a midaun king altar ning krus, lalako ning kasalanan ning meto yatu. Ngeni, wasan na kami naman sana king sablang dungis ning kasalanan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas ye la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, a sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamailasa at maligaya nang pangasubling mebie, gaganakan ampong pagmasusyan mi king kareting medaig ing katasan ampong kapalaluan ning matua nang matua ming kasalang, at kareti mu rin metupad ing misteryu ning pangakabus mi kang Kristo. King kapamilatan nang Kristo ring sablang anghel, sasamban da ing kamalan mu at mitutula lang alang kapupusan arapan mu. Bustan mung milauk la king karela ring tiwala mi. Ngeni mikakanmetung kami king tula, ngami ngang pupuri. Banal, banal, banal ka Ginu, mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksalan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawad la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya, pasibayu. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo. Tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing Arsobispo mi, ding sablang pari, relihiyoso, diakono, at magpari. Makanyan mu naman, Ginu, ganakan mu la naman dening anak mu makatipun ngeni keka a pupuri at pasalamat. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu at pung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampong ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili ko pa mu pung makalukluk, ausan ku la pu deng hijos at hijas ning Nuestro Padre Jesus Nazareno, ning kekatamu pung parokya. So, para pu king karela pung pamamendisyun. So, reta pung hijos at hijas, munta la pu king arap. Kaniting pamandalu ning Nuestra Padre Jesus Nazareno, ding pamuntuk ning balang komunidad a dadalawan, mamili lang mapilan a lalaki at babai a mayaus hijos at hijas ning Nuestro Padre Jesus Nazareno, a manimuna, manibala, at mantabe karing kekatang katatagan. Ban ding mesabing tuntunan niting pamandalu, akwa ta lang atuparan. Kaniting rito ning pamamendisyun, manigapu tamu ban ing Dios, ban antabayanan na ing karelang balang pangimut, layun pamisanmetungan na katamu anting metung a balayan, ban maging mabunga iting pamandalu ning Nuestro Padre Jesus Nazareno king kekatamung komunidad. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pinili mu keng maging pakamalan mung balayan, ipabal mu ing kekang bendisyun kareting hijos at hijas ning Nuestro Padre Jesus Nazareno. Antabayanan mu ing karelang pangimut king sala ning kekang Espiritu, at saupan mung magobra para king kekang ikarangal at kaligaya king kasaplala ning kabilugan mung balayan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Palakpakan tala pu reng hijos at hijas. Manatili ta pa pu makalukluk. Ing bihilya na pu king Nuestro Padre Jesus Nazareno, alas 8 na pu ning bengi, Barangay Concepcion and Calantipe. Alas 9, Sitio Banag and Sitio Calantipe. Alas 10, Sitio Kaingin and Cabio Bacal. Alas 11, Sitio Dungan, Sitio Centro, hijos at hijas, PPCC, Execom, and officers. Deta pung bisa pang mag-order pang t-shirt, palista ko pu kareng kekayu pung PPC officers. Available la rin din pu reng healing oil ketang kilwal pisamban. Puntanan ye pu i Brother CJ. Pasalamatan taya pu ing caretaker ning replica image ning Nuestro Padre Jesus Nazareno, i Brother Vicencio R. Nañez Jr., former Vice President of Hijos de Nazareno. Antayu pu ing kamarero. Palakpakan taya pu. Bukas pu ing pamanatad pu king Nuestro Padre Jesus Nazareno, papunta king Barangay Concepcion, alas 3 ne pu ning gatpanapun. Agkatan da kayu mu naman pung midake saup, bang makapamie tamu pung relief goods kareng kapatad tamung miyalbugan. So, metung pu kareng programa na pu ning kekatamu pung krusada ing Padre Jesus Nazareno, wa pin pu ing saupan tala pu deng kayapatad tamu pung miyalbugan. So, pota pung atin ko pung sobra, pwede ko pung magdalang noodles, nanu man pung aipie tamu. At tipunan tala ren, bang kanita pu, apamie tala pu king kareta pung miyalbugan tang kapatad. Makanyan pu, dakal-dakal mu naman pung salamat kekayu, dinalo at sinalubung king Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kekayu ngan pu, dakal a dakal pung salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting pamananggap mi king banal a pamakinabang, ipanigapu mi keka, king ding sablang inadbas mu king kapamilatan ning dutung ning krus, a makapagkalambe, saupan mu lang misadsad angga king ligaya ning pangasubling me king kapamilatan na ning Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ka ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekayu ngan. Mabenging Dios din pu. Nazareno, sinasamba ka namin.